Mukroh arong rong dam pensi, a-Karbi atum pen a-Khasi atum aphan pangrumsi ladak itum maiso ingsamjin nangji pu alam itum chethan dam pensi, non ta dak ingsamjinsi Karbi atum Khasi atum ta bang dorapetlo. Lasi labangso ilitum a-party aphan ingtang thu-ong ongpo, ingtang aretpo pu ajok, non abangke kacheplang thu a-BJP, a-Congress, a-ASDC chingrum thu rapet. Dei, halatum abang kopiloma, APHLC kemesen, keklem kedam, rat aphan kerai alam, lahaihui rat aphan kapachini, halatum abangke aning nangdokdunde. Kopi pulo aning nangdokdunde ke, halatum jongsi, ilitum jongsi rat atum aphan constitution alam thanlo pulo tangte, alangtum abangke aning ke-oilo. Athema halatum abangke bang Bongo Sena atum, RSS pu atum do, RSS atum kopima kethan kemum labangso atengsi alanglitum abangke keklem kedam nang. Lasi APHLC asongja atum pubomlo, ilitum asar J I Kathar pubomlo, Sixth Schedule along pulo, paragraph 20 ateng pen pulo tangte, ladak ke tribal area. Tribal area apotsi ladak ke a-Karbi, a-Khasi, a-Jaintia, a-Kuki, Rengma, Naga, Dimasa, Tiwa atum anke kedo ajakong isivetlo, pachingbar unlo. Seta ladak non-tribals atum ke ladak ke ajakong ave pusi ladak Sixth Schedule along ta pulo. Lapen ilitum asar ta lasi thanbomlo, lapen APHLC asongja atum anta laso alamsi thanbomlo. Non kacheplang thu abangke kopilo? Non kacheplang thu abangke ilitum laso a-constitution aron alam rong atok anlo kethan dam paleng plarlo, non abangke ilitum aphan, halatum abangke la non-tribal atum aphan kerapdun asaisi keklemlo. Kerapdun asai abang kopiloma, APHLC asongja do-an atum aphan case kipi pangchenglo. Ilitum asar J I Kathar aphan, ilitum non ingchap damlo, alangliphan case abui thekdam nong ya chap. Kopi apotlo? Kachonghu akam tong keklem ma, kachubai akam tong ilitum asar keklem ma? La kalilo, ilitum aphan hongbidhan along kopisi itum aphan ajakong nangkipi ma, labangso ajakong alam rat aphan aphutar lok long kethan dam kapalip lok apotsi alangliphan kelang selet. Pini arni APHLC along nelitum J I Kathar sir along karjapdun atum aphan, neliphan lo, Kursing Timung kehai lo, Chesterfield Kro lo, lapen nelitum ha Sarupathar Bapuram Terang, alanglitum aphan an tame FIR, nelitum aphan FIR nangpilo. Kopilo FIR along kipu ke? Alanglitum rong ajo dampo, voter list, non-tribal atum aphan ingthan-et nangji, longle patta latum aphan pilongle, lahaihui rong asor aphan kethan apotsi nelitum aphan FIR case nangkipi. Lake Bongo Sena aphan kerai kalilang ma BJP atum? Karanglo kali. Ilitum ke emethang adet kacherai nangji aphansi ilitum rat aphan kapachini. Kachini lake itum jakong pusi ilitum asar thanlo. Lasi ilitum name chinilo pulo tangte kejongdun ajakong kedopo kali. Kejongdun ajakong dopo kali. Aksi nangdun ngoi. Lasi nelitum alanglitum aphan phere dorde. Kaphereji akam ta ave. A-BJP aphan nelitum pherere, a-Bongo Sena aphan ta pherere. Athema nelitum aron kache-ot dong pensi nelitum non kachesong. APHLC atum kachesong, nanglitum kadokave rat non theklong pronglo. Ehin pen ilitum chesonglo, muluk kachingrum pen ilitum non chesonglo. Ehin pen ilitum chesong thulo, aron High Court along kedam, Supreme Court along kedamji, la-an aphan ta nelitum kachesik non do-etlo. Labangso kachesik ajakong konatlo kelonglo? Labangso kachesik ajakong ke pini arni rat atum APHLC along alakh alakh amonit nangkedodun pensi nelitum ajakong kelong. Kalanglo kali. Ningkan phli, ningkan phli aphrang nanglitum mathatha. Ilitum asar J I Kathar aphan pulo, one man army pusi alangliphan kehok titi. Kadokave chini kali. One man army, alangli ke anuvet si damreret, rat aphan anuvet si than damreret pusi pu mati dei. Ningkan phli aphi pini arni an ilitum chinilo, ilitum Karbi Anglong along, J I Kathar sir along, lakh lakh amonit atum karjapdun abang do-etlo. Ningkan phli angbong ilitum sir kachepaduk pen, ilitum pini arni sir aphan ilitum kapangtangdunji aphan ilitum cherapdun-etlo. Kali ma kalang dei, lason thakthaksi, non kevangji apor ahut tame, parliamentary election ahut abangke, ilitum asar J I Kathar aphan MP election pahaivet nangpo, haivetlo pulo tangte, ilitum APHLC akemang ke president akam avelo. Non ilitum bislang sinang, ilitum langpon sinang, Karbi Anglong along songja dopiklo nangkeklang. Sitame ahokpet atovar, kama pamanghuhepin atovar, ahok alam kethan asongja, lake ilitum asar J I Kathar anuvet pusi ilitum thekponlo. Kali ma kalang? Ningkan throksi kep non pleng-etlo. Sixth Schedule aron itum aphan nangkipi do pu, komatne asongja nangthan abang doma? Doma? Ave kadi. Ilitum asar J I Kathar, ningkan throksi kep angbong, Karbi arat atum, Karbi asongja kachekroi atum, amek kejang pen, amek kejang ahut kapasimu, labangso amek kejang ahut ilitum asar J I Kathar nangthurputlo pini ilitum aphan. Kali ma kalang dei? Ilitum ta ejakong avelo. Ilitum anai hi nangchober ason si nangpalang, emek nangpareng ak ek ak tame itum thang pachoklem un-e thedetlo. Sita pini arni ilitum asar aron alam kethan pen ilitum mek pranglo, labangso mek keprang pensi ilitum ajakong sar aphan pidunpo pusi ilitum ning theponlo. Lasi neli ahin pen lam kejai ponji pating pon-elo. Non apor ahut ilitum kaprek aparty atum, ASDC atum pen chenglo,